Boże, ojczyznę kochaną, w Twojej rozdartą, w morzu krwi skąpaną. 100 lat znieśliśmy w pokorze, wyzuci z ziemi pogardą kamieni. Twa sprawiedliwość wszystko wrócić może, Twoja opatrzność złe w dobre przemieni. Wojna się stroży, lud polski znękany, biedny i głodny. Kiedy koniec? Pyta. Kiedy opadną gniotące kajdany? Kiedy nam przyszłość jaśniejsza zaświta? Wiem ja, bo mi o tym mama powiadała, że mi dziecię tej ziemi, że mi jest Polka mała. I wiem, jak mi Polska jest droga i miła, bom się w polskiej mowie pacierza uczyła. Bez tej miłości można żyć, mieć serce puste jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń, na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie bić, o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Dopiero w dobie nowej niepodległości powstawała Rzeczpospolita rzeczywista. Przejmowała ona władzę i opiekę nad polską ziemią i polską historią. Dzień trochę dżdżysty, zimny i ponury, a miasto nasze takie rojne, wesoły rozgwar uderza o mury, biegną mężczyźni i kobiety strojne. Lud stawia wszędzie triumfalne bramy, domy przystraja kwieciem i zielenią. Biało-czerwone chorągwie się mienią. Radość ogólna, że wróg odszedł we wstydzie. Otwórzcie wszystkie okna, niech ludzie zobaczą. Wielkimi ulicami morze głów urasta i czujesz, że rozpękną ulice się miasta, że Bogu się jak groźba położą pod tronem i krzykną wielką ciszą lub głosów milionem. A teraz tylko czasem kobieta zakończy. Konnica ma rabaty pełne galanterii, lansiery, bohatery, czołem kawalerii, hej, kwiaty na armaty żołnierzom do dłoni. Katedra oszalała, ze wszystkich sił dzwoni. Księża idą z katedry w czerwieni i złocie, białe kwiaty padają pod stopy piechocie. Szeregi za szeregami, sztandary, sztandary, a on mówić nie może, mundur na nim szan. Józef Piłsudski był człowiekiem niezwykle skromnym. Dużą wagę przykładał do takich wartości jak honor, ojczyzna, wolność. Oto jego słowa. Dano mi wszystko do rąk dla upiększenia mojej pracy, dla upiększenia moich wspomnień, dla honoru i zaszczytu swoich dzieci. Dano mi miano, które u nas dziecko nieledwie, gdy wymawiać słowa polskie zaczyna, wspomina je ze czcią. Dano mi nazwisko naczelnika, imię, które łzy wyciska, imię człowieka, który pomimo, że zmarł, żyje, żyje zawsze wielkie imię Kościuszki. To imię naczelnika nowo tworzącego się państwa, naczelnika, który w jednym ręku władzę cywilną i władzę wojskową ma piastować, któremu wyjątkowe prawo nadano, ażeby mógł w wyjątkowej sytuacji wyjątkową pracę dawać. To imię zostało mnie ofiarowane.
serca nam biją, z radości płyną. Polska powstaje z wiekowej niewoli, lud zjednoczony tę matkę jedyną wita i upaść więcej nie pozwoli. Będziemy działać, walczyć i pracować, jak wierne syny, jak dzieci rodzone, by po wiek wieków cześć Polski zachować, by nie wdarło, co dziś połączone. Więc kto dla Polski krew i życie daje, temu cześć i sława, niech w narodzie słynie. Zwartym szeregu do obrony staje, tego niech imię nigdy nie zaginie. Mija 100 lat. Tak, już lat 100. Gdy nam wolność wróci Bóg. Dawniej człowiek to w powieści czytać tylko o tym mógł. Jaką byliśmy potęgą, jak nam wolne serca biły, pod kontuszem, pod siermięgą, na dowód niezłomnej siły. Już ojczyzna jest szczęśliwa, mamy wojsko, przez czyn śmiały, przez swój trud i znój nadludzki. A znów drugi walczył słowem i ogrom przeszkód zwyciężał, państwa zyskując odnowę, toczył wśród noc bezsennych bój bezkrwawy, a zwycięski. Ach, jakże mi nie mówić o tych dniach radości, o tej chmurnej jesieni, gdy w szumiącym wietrze szedł nad miastem rodzinnym pierwszy powiew wolności. Kiedyśmy pełną piersią byli do powietrza, nocą w ciemnych alejach stłoczeni szpalerem, czekając, aż zapłonie świt nad Belwederem. Zerwałeś, orle, nasz biały kajdany i już swobodny wzleciałeś w przestworza. A wzrok twój ogarnia i bory, i łany, od tat śnieżystych do polskiego morza. Cóż ja uczynić mam, Polsko, dla ciebie? Ja, com nie walczył przeciwko niewoli, com się wychował na wolnych zbóż chlebie. Dziś, gdy twe skronie blask chwały okolił. O mamo, otrzyj oczy, z uśmiechem do mnie mów. Ta krew, co z piersi wroczy, ta krew to za naszą Polskę. Ja biłem się tak samo, jak starsi. Mamo, chwal, tylko mi ciebie, mamo, tylko mi Polski żal. Nad bujne łany, które uprawia nasz lud kochany. I ponad Wisłę, i ponad Wartę, skrzydła twe białe, szeroko otwarte. Sierpnia mieszkańcy Włocławka przeżywali chwilę grozy. Nieprzyjaciel, nie mogąc zdobyć Włocławka, go rozpoczął ostrzał artylerii. Osiemnastego sierpnia ostrzał artyleryjski zaczął słabnąć. Nie mogąc opanować arterii komunikacyjnej na szlaku wiślanym do Gdańska, ani przerwać połączenia kolejowego z Warszawą i Łodzią,
bolszewicy rozpoczęli odwrót. 21 sierpnia we włocławskich kościołach zabrzmiało dziękczynne Te Deum. Walczyli i ginęli w powstaniu styczniowym, w pierwszej wojnie światowej, w drugiej wojnie światowej. A jednak przetrwaliśmy, jesteśmy, my wszyscy Polacy. Bądźcie odważni i bądźcie z tego dumni! Dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, wystąpili do Państwa uczniowie Koła Teatralnego pod kierownictwem pana Mirosława Antoniego Glazika. Bardzo proszę o brawa. Za chwilę wystąpi przed Państwem zespół Marynarki Wojennej z Gdyni.